إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса, АллахӀах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву. Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду. Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, массо а муъмин нахе кхойкхуш АллахӀ Дала, اتقوا الله боху вайга, Делах кхоьруш хила. Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна герга ца дахарца. وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шуна. ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шу. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и толам баьккхинчарах дойла вай. Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, заманахь цхьа Йеменера гӀо деара боху. И гӀо дохьуш баьхкина иза нахана юкъахь, цара тӀе а вахана, Ӏумар бин Хаттабас хаьттина-кх цаьрга: أفيكم أويس بن عامر؟ Шуна юкъахь Увайс вуй, Ӏамиран кӀант, Увайсул Къарни аьлла вайза-кх вайна иза. И Увайсина тӀекхаьчча, Ӏумар бин Хаттабас боху цуьнга: أنت أويس بن عامر, хьо вуй ткъа Увайс ибн Ӏамир? ХӀаъ, ша ву, элира цо. من مراد ثم من قرن, иза Къаран, Мурад, и меттиг ши цӀе ю иза, цигара вуй хьо аьлча, цигара ву, элира цо ша. فكان بك برص فبرئت منه إلا موضع درهم. Хьо и цхьа барс цамгар йолуш, цунах товелла, цхьа сом диллал меттиг йоцург товелла хьо вуй иза аьлча, ву ша, элира цо. لك والدة, нана юй хьан аьлча, ю шен, элира. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабас боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано олуш хезара шена: يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن كان به برص فبرئ منه إلا موضع درهم له والدة هو بها بر لو أقسم علي لأبره فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل فاستغفر لي فاستغفر له. Делан Элчано олуш хезара шена: Увайсу, Ӏамиран кӀант Увайсар вогӀур ву шуна Йеменера, иза нахана юкъахь. Шен нанна дика хилла а волуш, иза вай дийца ма-дийццара, и бар цамгарах товелла а волуш, и цуьнан сифаташ дийцинчул тӀаьхьа Делан Элчано боху: нагахь санна цуьнга шайна Дела гечдар ала шу дегӀан аьтто балахь, алалушне цуьнга. Цуьнга шайна доӀа де алалушне, Деле гечдар деха алалушне аьлча, Ӏумар бин Хаттабаса Увайсега дехар дина-кх, Деле гечдар дехахь шайна аьлла. Ӏумар бин Хаттаб ялсамане кхаъ баьккхинчарах ву, ялсаманца кхаъ баьккхинчарах ву иза. Дуьнен чохь а волуш, Делан Элчано аьлларг весет кхочушдеш, шена гечдар дехахь аьлча, Увайсо гечдар деха а дехара цуьнга. И шен доӀанна жоп лучарах хӀунда хилла иза? Дера хилла шен нанна дика хилла дера. И нанна дика хилар бахьана долуш, и нана бахьана долуш пайхамар тӀе ваха йиш йоцуш, Йеменехь висина ву иза. И бахьана долуш АллахӀ Дала пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаам бина, и ден нанна дика хилар бахьана долуш доӀанна жоп лучарах ву хьуна аьлла волуш волла Увайс ибн Ӏамир ал-Къарни ву иза. Таханлера вай къамел ден-нанна дика хилар хир ду. Вай юкъаралла, вай го, вай я юкъахь муха хила деза, юкъаметтиг вай муха хила еза, кегий нах хуьлийла уьш, баккхий нах хуьлийла уьш, гергарнаш хуьлийла уьш, хьачурнаш хуьлийла уьш, башха хуьлу яц, уьш муха хила беза, вайна цхьа вахьабехкина бехкамаш хила беза. И бехкамаш вайна вахьабехкинарг АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала. И бехкамаш вайна вахьабехкинарг Делан Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай я Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва халикъин наса би хулукъин хьасан», нахаца хаза гӀиллакхехь хилалахьне аьлла вайга весет дечен, и вайга амар деченахьа, уггар вай чӀогӀа хаза гӀиллакх лело безарш вай да-нана ду. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ден-нанна дика хилар дуьйцуш, ден-нанна дика хила аьлла весет дина вайга сурат Ӏанкабут чохь: «Ва вассайнал инсана би валидайхи хьусна», аьлла. АллахӀ Дала амар до шен ден-нанна дика хила аьлла. Сурат Ӏанкабут чохь. Иштта сурат Исраъ чохьа: «Ва къада раббука алла таъбуду илла ийяху ва бил валидайни ихьсана», бах. «Ва къада раббука», ай амара раббука, АллахӀ Дала амар до шуьга, «алла таъбуду илла ийяху», АллахӀан бен Ӏибадат ма дойла аша. Цуьнан уллехь боху АллахӀ Дала: «Ва бил валидайни ихьсана», ден-нанна дика хилийла шу. «ВаъбудуллахӀа ва ла тушрику бихӀи шайъа ва бил валидайни ихьсана», аьлла сурат Нисаъ чохь. АллахӀан цхьаьна Ӏибадат дойла аша, цуьнца накъост ца лоцуш, ден-нанна дика хилийла шу аьлла. «Ва къада раббука алла таъбуду илла ийяху ва бил валидайни ихьсана», аьлла амар динчул тӀаьхьа: «Имма яблугъанна Ӏиндакал кибара ахьадухума ав килахума, фала такъул лахума уфф», бах. Хьуна хьалха уьш баккхий хилча, «Ӏиндака» бохуш долуш долу дош, вай кхин йолуш йолу муджтамаӀ, кхин болуш болу вайн гонаш юкъара керста нах вай хьалаьцча, масалан, Европа хуьлийла, Америка хуьлийла, кхиниг башха хуьлу яц, керста нах хьалаьцча, церан дурул Ӏаджаза, дома престарелых олу цунах оьрсийн маттара аьлча, да-нана вахьадуьллуш меттиг ю. Баккхий ма хилла, кӀорда боккху царна уьш. ЗӀене бовлуш ца бовлуш хуьлу уьш, царна зерат деш ца деш хуьлу уьш, и цига вахьа а бехкина, иза биц беш беш бу, наггахь зерат деш беш хуьлу. Делахь АллахӀ Дала вайга иза да-нана баллалц хьайна уллехь бита боху вайга. Цундела «Ӏиндака» бохуш долуш ду, хьуна хьалха, хьо волчохь бохуш долуш долу дашо тӀенисдо вай иза маьӀнан. «Имма яблугъанна Ӏиндакал кибара ахьадухума», баккхий хилча боху. Уьш кегий болчу хенахь, уьш къона болчу хенахь дика ма хила бохург дац иза. Делахь уьш къанбелла, баккхий, гӀорасиза уьш бисинчу хенахь, гуттар хьоьгара гӀо оьшуш хьал ду цаьргахь дерг, цундела аьлла иза баккхий хилча аьлла. «Имма яблугъанна Ӏиндакал кибара ахьадухума ав килахума», царах цхьаъ я шиъ цхьаьна уьш хьуна хьалха баккхий хилча, «фала такъул лахума уфф». Уьш кӀорда а бина, делахь царна ахь деш долуш долу гӀо, цуьнан кӀадвелла уфф ма алийла ахь боху. Уфф уггар лахара барам бу-кх, иза а тӀехь ма ала боху вайга. Ден, нанна, «фала такъул лахума уффин ва ла танхархума», къахка ма бе боху уьш. Цаьргара хьо реза воцуш цхьа хӀума даьлча, уьш къахка ма бе боху цхьа вон хӀума алий. Делахь а, قل لهما قولا كريما. Уьш лараме, цара ларам беш, хаза дош, кӀеда дош, мерза дош ала боху цаьрга. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай кхоьллина волчу Делан амар ду иза. وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Хьайн къинхетам ши тӀам царна охьабилла аьлча, айя даиманна цаьрца къинхетаме волуш, царна дика волуш, цара бохург деш, царна муьтӀахь волуш хила боху вайга. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Я АллахӀ, со жима волуш цара кхиаварх терра, царна къинхетам бехьа алий, деха боху вайга. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, уггар коьрта долуш долу хӀуманна уллехь дена-нанна дика хилар хьахийна вайна. ӀабдуллахӀ ибн МасӀуда пайхамаре хаьттича хенахь: أي الأعمال أفضل؟ ГӀолехь Далла гергахь хӀун Ӏамал ю аьлча, الصلاة على وقتها, шен хенахь дина долу ламаз ду, ثم أي, цул тӀаьхьа хӀун Ӏамал ю аьлча, بر الوالدين, дена-нанна дика хилар ду аьлла. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа къонах ван веана пайхамар тӀе, хьоьца гӀазоте вогӀур вара-кх со аьлча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да-нана дийна дуй хьан, وفيهما فجاهد, цаьрца де хьайн гӀазот аьлла. Кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ненан дика хилар дуьйцучу хенахь, فالزمها, хьо цуьнан уллехь хила хьо, إن الجنة تحت رجليها أو عند رجليها, ялсамане цуьнан когаш бухахь ю хьуна. Да вуьйцучу хенахь, الوالد أوسط أبواب الجنة, иза ялсаманин лакхара неӀ ю хьуна хьан да. Хьайна лаахь, и неӀ ларъе цу чу вахархьама, хьайна лаахь, тасае йита. Иза хьан харжам бу. Амма хьо дена-нанна дика хилахь, хьо дена-нанна, да-нана реза деш волахь, хьо АллахӀ Дела реза веш ву. ХӀунда аьлча, رضا الرب, АллахӀ Далла, АллахӀ Дела ахь реза варра, في رضا الوالدين, ахь да-нана реза дарехь ду хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара санна хьадисаш, аяташ вайна дуккха а ду, делахь уьш дерриге дийца вай хан яц. ХӀо санна долуш долу аят я хьадис вайна цхьацца хьадалличий кхачам хила безаш бара, хӀунда аьлча вайга и амар деш верг вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу АллахӀ Дела ву иза. И вай кхайкхам беш верг вай кхоьллина волуш волу Дела ву, Ӏаламашна къинхетаме ваийтина волуш волу пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и ден-ненан хьакъ лардан деза вай. Хьо ден-ненан гӀо хилар, عقوق الوالدين олу цунах, من أكبر الكبائر ду, даккхий къиношах доккха ду иза. АллахӀ Дала неӀалт аьлла долуш долу къа ду ден-ненан гӀо хилар. Делан неӀалт бохург Делан къинхетамах генавалар ду. Делан къинхетаме генаваьлла волуш волу стаг хӀокху дуьнен чохь жоьжахатехь санна дахар хир долуш, я къематдийнахь хьал дика хир доцуш хьал ду цуьнан. Амма ден-ненан дика хилларг хӀокху дуьнен чохь, эхартахь хьал дика хир ду цуьнан. АллахӀ Дала ден-ненан дика хуьлучарах дойла вай. ХӀинца вай дика ца хилахь, кхана уьш вайх дӀакъаьстинчу хенахь хала хир ду вайна. Вай нана кешнашка дахана дӀайолучу хенахь, цуьнца. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي، وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا. Цуьнца вай дог дӀадулу вай. بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي، ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوايا، رب يوم الندايا. Вай кегий долуш леладо цара. Вай цомгуш хиларна кхоьруш, вай шелдаларна кхоьруш, вай мацдаларна кхоьруш. Иштта вай да вай кешнашкахь дӀавуллучу хенахь вай дог ду цуьнца дӀадуллуш. Мел чӀогӀа вай дуьнен чохь долуш и вай шога хиллехь, доьзална мел дезарг иза дас я нанас делла дацахь а, шайн ницкъ кхочург дина цара. Цундела кхана ша дохко вер волуш волу хӀума дан ца деза доьзало. Муьлхха хьаьнге башхо лаьцна хетча, и шен да-нана хӀинца дина хуьлуьйтур дарий аьлча, массара шен да-нана дика хуьлуьйтур дара, церан когашка вахьа а хиъна ялсамане яккхархьама. Тахана уьш дийна болчу хенахь вай лерам ца бахь церан. Уьш дийна болчу хенахь вай царна муьтӀахь ца хилахь, царна дика ца хилахь, кхана вай дохко дер долуш хӀума ду иза. Цундела кхана вай дохко довлале. Тахана иза АллахӀ Делан амар кхочушдеш, иза Делан Элчанан весет кхочушдеш, иза ден, иза нанна дика хила дезаш ду вай, муьтӀахь хила дезаш ду вай, вай ницкъ кхочу барамехь ирсе бан гӀерташ, церан самукъадаккха гӀерташ, царна хазахетар дан гӀерташ дезаш ду вай. Уьш дӀабевллачул тӀаьхьа царна дика хилар къеш дац шуна. Вайх дӀадолуш дац шуна, уьш беллачул тӀаьхьа ду шуна вай царна дика хила дезаш. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега хаьттинчу хенахь, ден-нанна дика хилар уьш дӀабевллачул тӀаьхьа дуй аьлча, ду аьлла Элчано, ахь царна Деле гечдар дехар. Бухахь дика доьзалхо висина, иза доьзалхочо шен ден, шен нанна гечдар дехар бахьана долуш, даржехь ойбар болуш бу уьш, кханалерчу къематдийнахь ялсаман чохь. Царна ахь гечдар дехар, цаьрца бай хьоьга лелалур доцуш долу гергарло ахь кхидӀа леладар, церан хилла долуш долу накъосталла хьо дика хилар, уьш ша дерриге ден-нанна дика хиларх ду шуна. Вай сужудехь, вай рукуӀехь, вай даиманна царна диканиг деха деза вай, царна ялсамане еха еза вай, царна гечдар деха деза вай. Дала и лелочарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.